Je me souviens de ce jour comme si c'était hier, la gifle de mon père claqua comme un coup de feu dans l'air chargé de tension. Devant les soldats alignés qui observaient. Muets. Leur regard pesant sur moi comme une sentence. Sale lesbienne. Tu oses déshonorer notre famille, hurla-t-il. Sa voix résonnant dans la cour de la caserne. Tandis que je portais encore cette robe ridicule qu'il m'avait forcé à enfiler pour la cérémonie. Mais au fond de moi, je ne pensais qu'à Pauline, à ses yeux qui m'avaient promis un monde où l'amour n'était pas un crime. Ce fut lors d'une soirée d'été à Paris, dans les jardins du Luxembourg, que je rencontrai Pauline pour la première fois. J'avais 23 ans, fraîchement diplômée en littérature à la Sorbonne, et je me promenais seule, un livre de Simone de Beauvoir à la main, cherchant à échapper à l'étouffement de ma vie familiale. Mon père, un ancien militaire rigide, originaire d'une petite ville du sud de la France avec des racines espagnoles, il aimait raconter comment ses ancêtres avaient fui la guerre civile pour s'installer en Provence, imposait une discipline de fer à la maison. Ma mère, effacée et soumise, ne disait jamais rien. J'étais leur unique fille, Laura, destinée à un mariage convenable, à une vie tracée comme une ligne droite sur une carte militaire. Pauline apparut comme un tourbillon. Elle était assise sur un banc, esquissant des croquis d'oiseaux qui picoraient les allées. Ses cheveux noirs cascadaient en boucles indisciplinées. Et ses yeux, d'un brun profond comme le café espagnol que mon père buvait autrefois, pétillaient d'une vitalité que je n'avais jamais connue. Elle avait 26 ans, venue de Madrid pour étudier l'art à Paris, portant en elle cette passion flamenca que l'on sent dans chaque geste, même si elle vivait en France depuis des années. Excusez-moi, mademoiselle. Mais votre ombre danse sur ma page, dit-elle avec un accent chantant qui mélangeait l'espagnol et le français. Un sourire espiègle aux lèvres. Je rougis. M'excusai maladroitement. Mais elle insista pour que je m'asseye. Nous parlâmes des heures, de Beauvoir, de Picasso qu'elle admirait pour ses racines espagnoles, de la liberté que l'art offrait face aux chaînes sociales. Pour la première fois, je me sentis vue. Non comme la fille obéissante de mon père, mais comme une femme avec des rêves enfouis. Pauline me raconta son enfance à Madrid. Les fêtes animées. Les danses tardives sous les étoiles, contrastant avec ma vie austère. En Espagne, on vit avec le cœur à nu, murmura-t-elle. Et ces mots allumèrent une étincelle en moi. Les jours suivants, nos rencontres devinrent quotidiennes. Nous nous promenions le long de la Seine, partageant des croissants et des confidences. Pauline me parla de son ex-petite amie, une danseuse qu'il avait quittée pour retourner en Andalousie, laissant un vide qu'elle comblait par ses dessins. J'étais fascinée. Terrifiée aussi. J'avais toujours su, au fond de moi, que les garçons ne m'attiraient pas comme ils le devraient. Mais dans ma famille, c'était un tabou absolu. Mon père, avec ses médailles de la Légion d'honneur, voyait l'homosexualité comme une faiblesse. Une trahison à l'ordre naturel. Les vrais hommes et femmes servent leur pays sans déviance, tonnait-il souvent. Pourtant, avec Pauline, je me sentais vivante. Un soir, sous un pont illuminé, elle prit ma main. Laura, tes yeux me disent ce que tes lèvres taisent. Son baiser fut doux, comme une vague chaude venue de la Méditerranée. Et je m'y abandonnai. Mais la peur s'insinua, que dirait mon père s'il savait? Pauline, sentant mon hésitation,
me serra contre elle. L'amour n'est pas une bataille à gagner. C'est une danse à partager. Ces mots, imprégnés de cette fougue espagnole, me donnaient du courage. Nous commençâmes une relation secrète, faite de rendez-vous volés dans des cafés discrets, de lettres glissées sous ma porte. Pauline m'initia à la musique flamenca, me faisant écouter des guitares plaintives qui résonnaient avec mes tourments intérieurs. C'est comme notre amour, passionné, interdit, mais inévitable, disait-elle. Je lui confiai mes peurs, ma famille conservatrice, et elle promit de patienter. Je t'attendrai, mi amor, chuchotait-elle, mélangeant les langues comme nos cœurs. Mais les secrets ont une façon de s'effilocher. Mon père, suspicieux de mes sorties fréquentes, commença à poser des questions. Qui est cet ami espagnol que tu vois tant, grognait-il. Je mentais, prétextant des études. Pauline, de son côté, pressait pour plus. Quand vas-tu leur dire? Nous ne pouvons pas vivre dans l'ombre éternellement. Sa impatience grandissait, nourrie par son tempérament ardent, et je sentais les fissures se former. Un jour, lors d'une fête nationale, mon père insista pour que j'assiste à une parade militaire avec lui. Porte une robe, Laura. Montre que tu es une vraie femme française. J'obéis. Enfilant une robe rouge qui me faisait me sentir comme une imposture. Pauline voulait venir, mais je refusai, terrifiée. C'est trop risqué, dis-je. Elle s'énerva. Risqué? Notre amour l'est déjà. Ce fut notre première dispute, laissant un goût amer. Pourtant, l'amour persistait. Pauline m'envoya un dessin, nous deux, enlacés sous un olivier espagnol, symbole de paix et de passion. Je le cachai dans mon journal, rêvant d'un avenir où je pourrais être moi-même. Mais le destin en décida autrement. Les mois passèrent, et notre relation s'approfondit dans l'ombre des rues parisiennes. Pauline loua un petit atelier dans le Marais, un quartier bohème où l'art et la liberté semblaient régner. Là, entourés de toiles inachevées et de l'odeur de peinture fraîche, nous construisions notre bulle. Elle me peignait souvent, capturant mes expressions mélancoliques avec une tendresse qui me faisait fondre. Tes yeux portent les secrets d'une âme espagnole emprisonnée en France, disait-elle, riant de ses propres racines. Mais les conflits intérieurs me rongeaient. Chez moi, l'atmosphère était étouffante. Mon père, retraité de l'armée, organisait des dîners avec d'anciens camarades, vantant les vertus de la discipline et de la famille traditionnelle. Laura, il est temps de penser au mariage, me pressait-il un soir, en présence de ma mère qui baissait les yeux. J'acquiesçais faiblement, le cœur serré. Pauline, apprenant cela, explosa. Comment peux-tu laisser faire? Es-tu à Chamed de nous? Son anglais mêlé au français trahissait sa frustration, héritée de son éducation passionnée à Madrid. Je tentais de l'apaiser, expliquant les pressions familiales. Mon père est un homme brisé par la guerre, il a perdu des amis en Algérie. Il voit tout en noir et blanc. Pauline, avec sa fougue, répliquait, et nous? Notre amour est en couleur vive? Comme un tableau de Goya. Ces références espagnoles me touchaient, mais aussi me rappelaient combien nos mondes différaient. Elle avait fui une famille conservatrice en Espagne pour vivre librement, tandis que j'étais ancré dans le sol français, paralysé par la peur.
Un secret plus sombre émergea, Pauline m'avoua qu'elle avait une sœur jumelle. Restée à Madrid, qui désapprouvait son orientation. Elle m'a trahi une fois. En racontant à nos parents, confia-t-elle, les larmes aux yeux. Cela renforça notre lien, mais planta les graines du doute. Et si elle me trahissait aussi? Je chassais ses pensées, me concentrant sur nos moments volés, des pique-niques au bois de Boulogne, où nous dansions au son d'une guitare imaginaire, imitant le flamenco. Pourtant, les malentendus s'accumulaient. Lors d'une exposition d'art où Pauline exposait, je rencontrai une de ses amies. Une femme nommée Sophia, aux allures séductrices. Elles riaient ensemble. Et une jalousie irrationnelle m'envahit. Qui est-elle? Demandai-je plus tard. La voix tremblante. Pauline haussa les épaules, une vieille amie d'Espagne. Rien de plus. Mais son ton évasif me blessa. Était-ce une trahison en germe? Mon père, de son côté, fouillait mes affaires. Il trouva une lettre de Pauline, pleine de mots tendres. Qu'est-ce que c'est que ça? Tonna-t-il, me confrontant dans le salon. Je niai, prétendant que c'était une amie platonique. Il ne crut pas un mot. Ses yeux flamboyants comme ceux d'un torero face au taureau. Si c'est ce que je pense. Tu me dégoûtes, cria-t-il. Ma mère pleura en silence. Et je me sentis plus seule que jamais. Pauline, apprenant l'incident, insista pour une confrontation. Allons leur parler ensemble. J'hésitais, terrifiée par les conséquences. Pas encore, suppliai-je. Sa patience s'effritait, tu me caches comme un secret honteux. Est-ce que tu m'aimes vraiment? Ces mots me transpercèrent, révélant mes propres doutes. Étais-je prête à tout sacrifier pour elle? Un soir, lors d'une fête espagnole organisée par Pauline dans son atelier avec tapas, sangria et musique gitane, je me laissai emporter. Nous dansâmes, nos corps se frôlant dans une intimité chaste mais électrique. Mais un appel de mon père interrompit tout, rentre immédiatement. Nous avons à parler. Je partis précipitamment, laissant Pauline blessée. Toujours lui en premier, murmura-t-elle. Les tensions montèrent. Pauline commença à fréquenter plus souvent Sophia, prétextant du travail artistique. Je la soupçonnais d'une trahison émotionnelle, même si elle jurait le contraire. C'est toi que j'aime, Laura. Mais je ne peux pas attendre éternellement dans l'ombre. Ces mots, chargés de passion espagnole, me faisaient mal, car ils reflétaient ma propre lâcheté. Enfin, le point de rupture approcha. Mon père annonça une cérémonie militaire en l'honneur de ses anciens camarades, à la Bastille. Tu viendras, et tu porteras une robe pour montrer que tu es une dame respectable. J'acceptai, espérant apaiser les soupçons. Pauline, furieuse, menaça, si tu y vas sans moi, c'est fini. Je la suppliai de comprendre, mais elle raccrocha. Était-ce le début de la fin? La cérémonie militaire se déroula sous un ciel gris de juillet, dans la cour de l'hôtel des Invalides, où les soldats en uniforme paradaient avec une précision mécanique. J'étais là, engoncée dans cette robe bleue que mon père avait choisie, symbolisant pour lui la pureté française. Pauline m'avait envoyé un message, viens me voir après, ou ne viens plus jamais. Son ultimatum pesait sur moi comme un fardeau. Mon père,
fier dans son ancien uniforme, saluait ses camarades. Regardez ma fille. Une vraie patriote, vantait-il. Mais ses yeux scrutaient mes moindres gestes, comme s'il flairait le mensonge. Soudain, Pauline apparut au loin, traversant la foule avec détermination. Mon cœur s'emballa. « Qu'est-ce que tu fais ici » chuchotai-je quand elle s'approcha. « Je ne peux plus me cacher » répondit-elle, sa voix tremblante de rage contenue. Avant que je puisse l'arrêter, elle prit ma main publiquement. Les murmures s'élevèrent. Mon père, apercevant la scène, blêmit. Laura, qu'est-ce que cela signifie, hurla-t-il, s'avançant comme un ouragan. La confrontation explosa. Papa. J'aime Pauline, balbutiai-je, les larmes aux yeux. Sa gifle partit, claquant contre ma joue devant les soldats stupéfaits. Lesbienne. Tu oses souiller notre nom, cria-t-il, son visage déformé par la fureur. La douleur physique était rien comparée à l'humiliation, les regards des militaires, mélange de pitié et de dégoût, me transperçaient. Pauline s'interposa, laissez-la. Votre fille est courageuse. Pas vous. Mon père, ivre de rage, la repoussa. Sortez d'ici. Étrangère, tonna-t-il, invoquant ses préjugés contre ses origines espagnoles. Pauline, blessée, partit en larmes, me laissant seule face à la tempête. De retour à la maison, l'enfer se déchaîna. Mon père me confina, détruisant mes affaires liées à Pauline. Tu es une honte. Pense à ta mère, à notre famille. Ma mère, en pleurs, murmura, pourquoi? Laura? Pourquoi choisir cela? Je tentai d'expliquer, c'est qui je suis. Maman. L'amour n'est pas un choix. Mais elle se tue. Fidèle à son mari. Pauline disparut. Mes appels restaient sans réponse. Puis, un message, tu as choisi ton père. Adieu. Mon monde s'effondra. Était-ce une trahison? Ou un malentendu? Je découvris plus tard qu'elle avait vu Sophia ce soir-là, cherchant du réconfort. La jalousie me consuma, avait-elle menti? Les jours suivants furent un tourbillon de douleur. Mon père m'imposa un thérapeute conservateur, prétextant une phase. Tu vas guérir, affirmait-il. Mais en secret, je lisais des lettres cachées de Pauline, relisant nos promesses. Une révélation choquante vint, ma mère m'avoua que mon père avait lui-même un secret, un amour de jeunesse avec un homme, réprimé par l'armée. Il se hait pour cela? Et projette sur toi, murmura-t-elle. Cela m'ébranla. Était-ce de la compassion ou de la pitié que je ressentais pour lui? Pauline, de son côté, luttait avec ses démons, sa sœur de Madrid l'appelait, la pressant de rentrer. Reviens à la normale, implorait-elle. Pauline résistait, mais le doute s'insinuait. Un malentendu majeur surgit, je crus que Pauline m'avait dénoncé à mon père pour forcer la confrontation. En réalité, c'était Sophia, jalouse, qui avait envoyé une lettre anonyme. Quand je l'appris, la fureur m'envahit. Comment as-tu pu la laisser faire, accusai-je Pauline lors d'une rencontre clandestine. Elle pleura, je ne savais pas. Sophia est amoureuse de moi depuis Madrid.
La trahison de Sofia nous unit à nouveau. Mais les blessures étaient profondes. Nous devons nous battre, dit Pauline. Sa passion espagnole ravivait. Pourtant, mon père planifiait mon départ pour un couvent en Provence. Pour te remettre dans le droit chemin. Les décisions difficiles s'imposaient, fuir avec Pauline ou affronter ma famille. La tension culminait. Avec des nuits d'insomnie où je pesais le pour et le contre. Pauline, impatiente, pressait, choisis-moi. Ou perds-moi. Le climax arriva lors d'une nuit orageuse. Pauline m'attendit sous la pluie. Près de la tour Eiffel illuminée. Symbole de liberté parisienne. Laura. Viens avec moi à Madrid. Nous recommencerons là-bas, supplia-t-elle. Ses cheveux collés par l'eau. Ses yeux brillants de désespoir. J'hésitais. Pensant à ma mère. Fragile. Et à mon père. Prisonnier de ses propres démons. Mais un appel changea tout, ma mère. Hospitalisée après une dispute avec mon père. Il est furieux contre toi. Mais contre lui-même aussi, murmura-t-elle au téléphone. Je courus à l'hôpital, laissant Pauline seule. Elle interpréta cela comme un abandon, toujours ta famille en premier, cria-t-elle dans un message vocal. La voix brisée. À l'hôpital, la vérité éclata. Mon père. Effondré. Avoua son passé, j'ai aimé un soldat. En Algérie. J'ai tout réprimé. Et maintenant je te fais payer. Ces larmes, rares comme une pluie dans le désert, me firent vaciller. Était-ce de la compréhension? Ou de la manipulation? Pardonne-moi. Laura, implora-t-il. Mais la trahison de Pauline ou ce que je crus l'être me hantait. Je découvris qu'elle avait confié nos secrets à Sofia. Qui les avait utilisés pour nous séparer. Je voulais juste de l'aide, se défendit Pauline quand je la confrontai. Aide. Tu m'as exposé, hurlai-je. Le cœur en miettes. Les malentendus s'enchaînèrent, Pauline crut que j'allais épouser un homme arrangé par mon père. Une rumeur lancée par Sofia. Tu renonces à nous, accusa-t-elle. Non. C'était faux. Mais la communication rompue amplifia le drame. Elle partit pour Madrid, emportant un morceau de mon âme. Seule, je affrontais mes décisions. Fuir? Rester? Je choisis de confronter mon père une dernière fois. Dans notre maison, sous les portraits militaires, je déclarai, je suis lesbienne. Et je l'assume. Pauline est mon amour. Il pleura. Mélange de rage et de regret. Je t'ai perdu, murmura-t-il. Pauline, à Madrid, luttait avec sa famille. Sa sœur, repentante, révéla que Sofia avait manipulé tout le monde par jalousie. Reviens à Paris, supplia-t-elle Pauline. Mais Pauline, blessée, hésitait, Laura m'a abandonnée. Le point culminant fut inattendu, lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Paris. Je vis Pauline au milieu de la foule, brandissant un drapeau arc-en-ciel. Nos regards se croisèrent, et la passion ressurgit. Mais Sofia apparut, semant le chaos en accusant Pauline de trahison. Une bagarre verbale éclata, révélant tous les secrets. Pauline, en larmes, avoua, j'ai eu peur. Laura. Peur de te perdre? Alors j'ai mal agi.
Je la serrai, moi aussi. Mais mon père, apprenant l'incident, débarqua. Furieux. Assez. Rentrons. Sa présence déclencha une scène dramatique, il tenta de m'emmener. Mais je résistai. Non. Papa. C'est ma vie. Les soldats des amis de mon père observaient, rappelant la gifle initiale. Cette fois, c'était différent, un d'eux intervint. Laissez-la, colonel. Les temps changent. Mon père, brisé, s'effondra. C'était le tournant, sa reddition face à l'inévitable. Pourtant, les blessures persistaient. Pauline et moi nous disputâmes à nouveau, tu as choisi ta famille. Et toi? Tes secrets. Les accusations volaient, nourries par des mois de souffrance. La résolution vint lentement, comme un lever de soleil après une nuit tempétueuse. Pauline et moi nous retrouvâmes dans les jardins du Luxembourg, là où tout avait commencé. Pouvons-nous recommencer? Demanda-t-elle. Sa voix douce comme une mélodie flamenca apaisée. Je hochai la tête, mais avec des conditions, plus de secrets. Plus de trahison. Mon père, transformé par sa propre confession, entama un dialogue. J'ai eu tort, Laura. J'ai projeté mes peurs sur toi. Il rencontra même Pauline, maladroitement, mais avec effort. Votre passion espagnole. Elle me rappelle ma jeunesse, admit-il. Un sourire timide aux lèvres. Ma mère, libérée, nous soutint, l'amour est l'amour. Pauline rentra de Madrid, sa sœur s'excusant pour ses préjugés. Sofia disparut, emportant sa jalousie. Nous reconstruisîmes. Pas sans cicatrices, les malentendus nous avaient rendues plus fortes, plus attentives au cœur l'un de l'autre. Des années plus tard, nous vivions ensemble à Paris. Pauline exposant ses toiles inspirées de notre histoire des femmes enlacées sous des cieux orageux, symbolisant la résilience. Mon père, vieilli, assistait à nos dîners, apprenant la tolérance. J'ai combattu des guerres extérieures, mais la vraie bataille était intérieure, confia-t-il. Notre amour, né dans le conflit, fleuri en une vie partagée, voyage en Espagne, où nous dansions le flamenco librement, soirée parisienne, où nous tenions la main sans peur. Les décisions difficiles nous avaient forgés, transformant la phobie en acceptation. Aujourd'hui, je porte cette robe rouge de temps en temps, non comme un masque, mais comme un rappel, sous le tissu, bat un cœur libre. Pauline et moi, unis par les épreuves, prouvons que l'amour triomphe, même dans les ombres les plus sombres. C'est une fin humaine, imparfaite, mais pleine d'espoir.